Билггал дуьйцу аса дийцар. ХӀинца заманаш хийцаелла, адам хийцаделла вайна. ГӀиллакх-гӀуллакх бохург жима галдаьлла, лартӀар а даьлла, буъчу некъа тӀехь дисна цхьацца долу хӀумаш. Хьалха томча шун тӀе а дохкуш вай лелийнехь. Доцца дуьйцу ас, кӀентий. Хьо дийцарх интерес мел йолчу нохчийн кӀенташна а, къонахашна а дуьйцу шуна аса. Цхьана ширачу заман чохь 18-чу бӀешарахь, 18-й векехь, Шурура кӀайчу говра а хиъна, цуьнан дегӀ дашон а, датон а кохкашца дехка а дихкина, тоьлла герз шен гӀодаюкъах а дихкина, эли кӀант хилла, дарц оьхучу дийнахь, йоӀ реза а ца хилла, цхьана юьрта хьадда воьдуш, цхьана хӀусаме нисвелла. Лохчу койнах шен букъ охьа а саттош, чоьхьа а ваьлла, маьӀ тоьхна, чу вуьтур варий аша элийн кӀант? ТӀедогӀуш дарц ду аьлла. Оцу Сакле, нохчийн шира цӀа ду и хьалха, оцу чуьрчу цӀийндас элира бахара. МостагӀа тӀевуьтуш волу, хьаддаг-веддаг тӀевуьтуш волу. Бер вуьтур вара, хьан чоьхьа вала, маьрша вогӀу аьлла. Юхане охьа а таьӀна, шен букъ охьа а саттийна, оцу лохчу неӀарх чоьхьа велира бахара эла. Шен хьалха билла болу кхача дуург-мерг хьалха а диллина, вуза а вина, кхача баа а бина. Шен билла болу мотт гӀайба а биллина, дӀавижийначул тӀаьхьа оцу ахархочун хӀусамнана хилла чӀогӀа хаза дегӀ долуш, куц-амат долуш. ХӀо эли кӀанта бегаш бина-кх цуьнга, ша оццул тӀелаьцначу хӀусамехь. Ма шен бӀаьвнаш чохь, шен лекхачу хӀусамаш чохь, шен гӀовланга гӀайба гӀертош товр яра хьо, ма куц-амат хаза долуш йоӀ ю-кх хьо аьлла. Цо и ла а ца делла, шен цӀийндега дийцина бахара. И дийцинчул тӀаьхьа вижина Ӏаш волуш, аьтту агӀор белша тӀе куьг гӀортийна, аьрру агӀор гӀажакъ терсмаймал лог кӀел къамкъарг тӀе а гӀортийна, хьан самавалал аьлча, ахь хӀун леладо аьлла, шен гӀодаюкъера герзаш тӀе куьйгаш детта волавелла бахара эли кӀант, со-м эли кӀант вай аьлла. Хьо эли кӀант вац хьуна, элира бахара хӀусамдас. Хьо эли кӀант маца дуьйна вац хаьий хьуна? Дуьххьара сан койнах хьайн ворта охьа а саттош чоьхьа ваьлчхьана вац хьуна. ШолгӀа сан неӀарсагӀа тӀе хьайн букъ охьа а саттош чоьхьа ваьлчхьана вац хьуна. Хьо эла хиллехьара, хьо шозза сан хӀусам кертахь, сан хӀусам чохь охьатаьӀар вацара хьуна. Ахь лелош долу хӀумий, ахь хӀиттош йолу кеппий сан хӀусамаца йогӀуш яц хьуна. Со ву хьуна эла, ахархо велахь, хьан лекхачу бӀаьвнаш чу хьалатаьӀна чоьхьа а волу со, хьан лекхачу неӀарх хьалатаьӀна чоьхьа а волу со, хьо эла вац хьуна аьлча. Дика ойла а йина, эли кӀант, велхатой жима бахара. Дахаран мур битахьара ахь шена. Шегара элалла хьоьга дӀало-кх ша, делира-кх шегара хӀара аьлла. Къонах вуй хӀара Ӏажаллин киртиг тӀеэца аьлча. Шен элаллех вуьйхина бахара эли кӀант. Доцца аьлча, ас хӀара хӀунда дуьйцу, кӀентий? Хьалха заман чохь неӀарш лоха еш хилла корал, хӀунда еш хилла? Ас со бохуш кхийса йолуьйтуш верг къонах яьччана, и мила велахь, и сан юьртахо велахь, и дехьа-сехьа юьртара велахь, ас герман бах шуна. Со велахь, со а яц шуна къонах. Къонах мила ву хаьий шуна, кӀентий? Группаш чохь, ватсапаш чохь, суна бен дац аша миччахь и бахахь. Цхьана дена кхийса ма ялийталаш. Лахьтино къойлуш хала хир ду шуна. Эла цхьа а вац шуна.